Ini maaf nih, gue lagi seneng dengerin Gus Baha, bukan Anda, maaf. Karena menurut saya ini seorang kiai kampung ya, kiai desa Kiai yang kampung berwawasan internasional. Global. Itu gila, dan gue belajar banyak banget dari dia tentang kemanusiaan, tentang gimana ya. Itu mungkin sama kayak lu. Jadi dia kiai tapi analoginya tuh keren gitu loh. Masuk akal. Gitu. Jadi agama ini dibawa sebagai suatu yang relax. Iya. Gitu enjoy gitu loh. Enjoy. Jadi agama itu tidak hanya nakut-nakuti. Benar. Gue memang punya. Bahkan saya sering bilang ngaji sama Gus Baha itu sangat-sangat menyenangkan. Kenapa? Karena seolah-olah semua orang berpotensi surga. Itu Gus Baha. Betul. Logika ilmu itu memang harus dibangun. Kalau enggak habis kita. Karena sepinter-pinter sampeyan itu pasti tidak wali. Kalaupun wali itu wali yang boleh disaingi. Karena antar wali juga debat. Antar wali ya banyak yang nggak cocok. Dan itu nggak masalah. Saya berkali-kali bilang di mana-mana. Said Abdul Haddad itu masyhur, orangnya sangat khusyuk, sangat hati-hati. Sehingga kalau beliau ada tamu ditanya, kamu ngaji sama siapa? Ngaji sama Gus Kausar misalnya. Pernah nggak gurumu itu nangis pas ngajar? Nggak pernah. Oh lereni, matinya atus ya berarti. Tapi kalau Abdul Hasan Asadili balikan, kamu ngaji sama siapa? Sama Gus Kausar. Pernah senyum nggak? Pernah tertawa nggak? Nggak pernah. Lereni, berarti wong ra iso syukur katanya. Jadi Abdul Hasan Asadili itu seneng guru yang agak-agak uraan, yang sewantai, yang karena dianggap ekspresi apa? Syukur. Kalau Said Abdul Haddad nggak suka seperti koyok serade dosa ya guyu. Ini dua kutub, ya dua kutub besar dalam tradisi wali. Dan itu nggak masalah. Saya punya kitab indukannya Imam Ghazali itu banyak, termasuk kitab Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab karangannya Imam Haromen. Itu yang direvisi Imam Ghazali sebagai muridnya juga banyak. Imam Malik madzhab yang direvisi Imam Syafi'i juga banyak. Imam Syafi'i yang direvisi Imam Ahmad ya banyak. Bahkan Imam Nawawi ketika ngarang Minhajut Thalibin yang beliau memaklumatkan bahwa ini mukhtasar dari Muharrar, itu beliau juga sering mengkritik kitab Muharrar, indukannya kitab Minhajut Thalibin. Sehingga beliau menghentikan kultu al-asoh kada wal asoh kada. Tapi ya tadi kamata dinu dudanu. Akhirnya Imam Nawawi ya nasibnya agak sial. Kitab Minhajut Thalibin itu digubah oleh Zakaria Al-Ansari, namanya Manhajut Tullab. Itu ya akal-akalan toh. Minhaj sama Thalibin, yang satu pakai masdar minhaj, yang satu pakai jamak mudzakkar salim Thalibin. Terus dirubah Zakaria Al-Ansari jadi Manhajut Tullab. Itu kan akal-akalan toh. Thalibin kalau dijamakkan taksir kan memang Tullab. Thalib kan boleh Tullab, boleh Thalibin. Dibully sama Zakaria Al-Ansari, wa takfiri bidzalik aulami takfiril asli kada wa kada. Zakaria Al-Ansari nasibnya baik karena setelah beliau sudah ada orang alim. Jadi tidak ada yang ngelawan kitabnya. Jadi sebenarnya kalau ada orang yang alim kayak beliau mungkin jadi bully juga, berhubung nggak ada ya aman apa? Aman. Alfiyah juga gitu, kurang terkenalnya Imam Sibaweh, presidennya ilmu nahwu. Tapi Imam Ibnu Malik ya biasa bully. Kadza kakhiltanihi wattisolan akhtaru ghairi ikhtaro infisolan. Ya biasa saja beliau. Padahal maksudnya ghairi itu Imam Sibaweh. Biasa beliau bilang wa'autu khafidin la ta'atfin ala dhamiri khafidin laziman qad ju'ila walaysa inti laziman. Ya biasa seperti itu. Jadi kalau menurut beliau marartu bihi wa bi zaidin, tapi cara yang lain marartu bihi wa zaidin ya boleh. Wa'autu khafidin la ta'atfin ala dhamiri khafidin laziman qad ju'ila, berarti marartu bihi wa bi zaidin. Tapi cara Ibnu Malik boleh marartu bihi wa zaidin, tidak usah mengulang al-jar, huruf jar. Itu biasa dalam tradisi ilmu. Jadi senior digugat junior biasa. Tapi insya Allah bukan karena kayak Fasul Masail di sini, itu pasti karena ta'anut itu tadi. Kita wis di pendapat kok kalah kan izin terus noes sawur-awuran sidik. Lah nanti musokhai bendarani bijak muni mauquf. Aslinya campur raiso nih bu. Wes apal ya. Karena saya jadi musokhai berkali-kali, jadi saya bingung wis muni mauquf. Dan ini tidak ngeritik, ini fakta. Jadi sama tidak usah tersinggung. Tersinggung malah beneran orang udang meneh. Kalau ini udang mriki pun mboten pati ikhlas gara-gara sesuk kalau teng Sedan. Gara-gara jual nama Gus Kausar. Waduh.
Sekolah ini pengapesan, pernah sebuah, apalagi kemarin ya sering lah saya ketemu beliau di Mbah Jamil. Kalau di sana menang saya karena saya sibuk bet. Pernah callnya Mbah Hamid, mertua beliau yang isi saya. Beliau mustamek. Ini takdir karma tadi. Itu bisa diviralkan. Gus Bak ngaji Ihya sama Gus Kausar. Itu alhamdulillah ya. Itu nggak tahu saya itu musibah apa rahmat. Tipis. Nggak apa-apa lah, saya mati betul, saya mati santai mawon, ini urusan ilmu. Kenapa ilmu itu harus digugat? Karena selain masalah usuluddin, ya selain masalah usuluddin dan hal-hal yang mujma' alaih atau muttafaq alaih dalam fikih itu memang potensinya tidak. Asal yang gugat orang alim loh ya, jangan sekedar dosen, ora iso ngaji, mesti dosen tertentu ora iso ngaji, itu ora istihad, itu ngawur sini. Istihad itu harus orang alim. Alim itu apal Quran, apal ribuan hadis, apal kutubus sittah, terus khatam Ihya. Maksudnya khatam dari awal ngaji sampai akhir. Ini khataman namanya. Wah itu jelas. Lo orang percaya tak tes. Ayo ini khataman apa khatam? Oh, langsung khataman. Ayo. Tak tes betul. Saya sinau Ihya itu pernah ngaji sama Mbah Mun, pernah tak maknani pakai pikiran saya sendiri, terus tak ulang lagi tak maknani pakai pikirannya Said Zabidi, kitab Ithaf. Dan kita punya sanad dengan Ithaf itu dekat sekali, ya sama lah, saya jenengan sama. Karena misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud Termas, Ki Mahfud, Ki Abdullah, Ki Abdul Mannan. Abdul Mannan yang mbahnya Mbah Mahfud itu mulazim sama Said Zabidi, Sohibul Ithaf, namanya Said Murtado Az-Zabidi. Jadi sanad kita dengan beliau itu dekat sekali. Ya tentu saja misalnya, ya sama lah sanad saya Pelosol Lirboyo kan sama. Sebagian tetap lewat Basim. Biasanya nak syarat jalan pintas lewat Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Tapi gue ijazah amah. Sebetulnya keren sanad mulazamah yang ngaji min awali hatta akhiri. Kalau ketemu beliau kan musim haji, ajastukum qabilna. Repot. Ya itu ya bagus lah untuk ijazah, tapi terus ngaji kitab opo. Kadang memalukan gini, misalnya di pondok ngaji sampai Ustadz Iqbal Jurumiyah Imriti sama Ustadz Nasor Imriti, bareng kenal Syekh Yasin bin Isa, mosok Jurumiyah ngaji sampai Syekh Yasin, sakit Syekh Yasin sanad Jurumiyah konti, kok Syekh Yasin, kebayang nggak Syekh Yasin moco Jurumiyah? Mereka apa yang aku muni sanate ning di ning Ustadz Iqbal saiki alumni pondok ngojek. Sing murid dadi kiai, yang muridnya jadi kiai kan izin nak sanate untuk Ustadz Iqbal, karena jadi Ustadz zaman di pondok pulang sudah ada jadi. Menurut saya itu keangkuhan, harus kita sebut. Saya dulu ngajinya sama Ustadz Iqbal, meskipun sekarang sudah ada Ustadz, tapi ngajinya sama Ustadz Iqbal. Karena langsung bilang saya Yasin, yang percaya siapa? Kebayang nggak saya Yasin ngorek Jurumiyah? Nggak kebayang nggak saya Yasin? Sesuai kamu ijazah mabadik fikih juga sama saya Yasin, sesuai primbon juga sama saya Yasin. Boyo orang itu punya akhlak sidik lah. Foto Qabilna gak ngerti ijazah apa. Ijazah apa ya? Pokoknya acaranya ruame ngono tok kenangan. Dikai mangan ngono tok kenangan. Itu lebih buruk lagi. Nah ini bukan gojlok, ini ngamuk, jadi ini asli. Kalau gojlok masih baik. Jadi saya ingin sekali sanad itu terjaga. Kalau ngaji ya min awali hatta akhiri. Terus niki kula ngerasa utang deh. Saya Nawawi Al-Jari ini kula terang sanad itu. Terus kula Ahad kemarin itu pas oleh saya Hamzah atau Sidang. Biasanya sing ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kalau terang silsilah sanad kula. Di sanad yang saya Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Lirboyo 4 tahun beliau di Lirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen di Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibi Anatib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos saya Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nampun Imam Syafi'i ini gampang. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi' bukan Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngawas Ibnu Umar,
Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini umum. Nah, sebenarnya aku paksa tak kau pangeran kalau ngaji Gus Bang, mesti terus aku kan akan ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali bener malah repot. Nggih, nak bangun kangge sanad keluarga. Dia nalite bangun ngaji Basuber. Basuber itu ngaji Mbak Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbak Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbak Mahfud nopo? Termas. Mbak Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause bangun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Sayyid Abbas ini menangis Sayyid Zaini Tahlan. Gitu terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Pelosok ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli yang ngaos Mbah Hasyim Asari. Iki sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekarwan sami. Lanak sanat Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim. Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri dan Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Bar, tapi buatan marangin Syekh. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi nopo. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdul Somad, Syekh Arsad nih, Syekh Arsad bin Abdul Somad budi Banjar. Tapi kepanggil kita budi Mekah. Mengenai Jogja ono ngaji aja nih waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir ya. Bakir Jogja. Buatan Syekh Bakir Gunung Kidar sing jaduk buatan. Niku asing nopo, dia tumbak nopo, mat kembali tanah nopo, jauh, enggak ono danyange, tapi danyange kan Mustafa, ucul sikap gitu, betul. Saya Bakir Jogja, kalau nanti ceritain bapak kulon jadi, saya Bakir itu ndak, jadi aku tahu ketemu dari bapak, nanti cerita kulon. Data sanad itu sama. Terus yang akad ini kalau ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasanya riyen nggih bapak saniki sing donga utawi sing mau kesana nggih kula. Biasanya niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kula terus dari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kula. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Pak. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake jenenge Sayyid Umar. Senang ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Cara bojokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter kok. Ngaji ku sing penting ku apa? Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah itu binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu langsung teng Sarang majibno tradisi nopo muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondokan ngapal. Lah rugen rapal ra mudah tuh di sekolah. Dari Pondok Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah kira muka. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garo Basiber nglairno Mbah. Nah, kalau ada buyut, adik buyut kalau namanya Gizi Baiti ini, jadi mantune Mbah Ahmad. Terus lahirnya Mbah Afif, terus dukine Lukman. Terus, lah Sayyid Hamzah ini, Sayyid Hamzah bin Zaidan ini, berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gak ada mantu, namanya Habib Haidar. Habib Haidar itu, Haidar bin Nabatul Lepat itu, Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Tahlan. Terus mbah-mbah ini muridé Sayyid Zaini Tahlan, akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini napa?
Nah niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud itu kabundut, niku ninggal lari alit namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir, Mbah Munawir Kerapian itu. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buat diketotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya badannya tidak itu. Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran, iso sapa. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan teng ndi? Betengan teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen untuk sanad Bapak Mahfud. Akhirnya mantune Kiai Harir niku tiang kitab sekarang. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im? Gus Im. Sono putune Basibir namanya Alawi. Misanane itu mana kominduane. Jadi putu-putune Basibir gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Wirboyo gentok putu. Terus wonten sing minduane bojo kula, padha studi di Carum. Ya mantune Pak Harir. Terus sampean roh sana. Jadi bisa guru-gurunya terakhir bebesanan, termasuk keluarga kula bebesanan nek Mbah Mat Sarang. Kuwi ora sarep para besanan, mari ngelek-ngelek Ibam besok senengane kok GR. So iki cerita. Wong senengane kok GR biasa wae ngono. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhirnya sidik-sidik muni sunah Rasul. Ora apa. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayqulu sehan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Boleh kita niati suronan, khutbah ya, paksa nih. Tapi kalau berkata minta begini, mungkin kalau ngaji tak cukup. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong ngakal ngundang anak nikah ya teko. Mungkin bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapaknya teko tegene kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Nah mungkin batu dur dangdutan. Ya terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan kok bar dhuwur. Kula teko wis ana sound system artise kadang wis teko. Wis macam-macam ae Mas. Cara Mustofa Rom ya astagfirullah. Lah kula ya seraro apa murai pangeran ya seraro. Wong nak kekhusyukan wiridane iku salah. Mustofa sering kronye, ana wong khusuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga dia. Ya, iku wiridane zaman wis rusak. Acara nggone iki lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sama akhirnya mau kiai itu astagfirullah. Berarti gua goblok tenan. Yang teko ning acara bareng kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang untuk kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah, wiridan kok apa? Neraka yen neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan neraka zaman rusak zaman wiridan subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing nek dinut. Wiridan sedilangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah alhamdulillah. Jadi mau naik ekstrim, ini malah wiridan nih keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrim nak wiridan dia tahu. Nah tak orang Mustafa kalau rata ulang kulo wiridan nih ngono. Ngene wong jono nemen-nemen ekstrim. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kulo nak niku sak kulo sedengan. Ya orang alim ora bodoh. Nah, kowe wis parah, wis parah. Terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sawise 13 tahun dadi nabi. Ini sawise baca Fatih
Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae meneng ae. Intine kabeh butuh proses, kabeh butuh napa? Proses. Lha iku jenenge ahwal. Ya niku jenenge ahwal. Jadi hukum ya tetep nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi ahwal. Ahwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok dikakei Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai jadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes, kuwi terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng ya. Yes kudumu jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal mu'allafati qulubuhum sing diape-ape. Jadi wong iku lha iku jenenge ahwal. Nggih niku jenenge apa? Ahwal. Kita punya ahwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya. Lah nek nuruti ngaji tengene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat, sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah iqamis shalat wa ita'iz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud yo sowan kiai, CSR ya dikira pondok be masjid. Proposale yo pop yo kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku ora dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan adarane wong iku wong apik ya kliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darani ku ora wajib kok apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean tok atau ora? Wong iku jenenge rugi nang bertakoki wong iku jenenge rugi. Lah wong apik ta elek, apa ora wajibno aku darani wong apik ta wong. Mau apa wajibno aku nanya lho dene jenenge, aku ora iku jenenge rugi. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak, layak dibunuh apa enggak. Nah itu memaksakan takaluf, apa? Itu rawol yang agama wong kok takaluf. Yaitu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kalau nggak ada sanad sangi bapak kulo, Kiai Nur Salim, Mbak Kulo, tukang tirakat sini Mbak Nur Sam sangi bapak. Di Durian bapak kulo ngaji kalian buyut sangi ibu kulo ngaji kalian isi beti. Ya terus satu sing ngantos dikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ora ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ono diwakili jenis Suhail. Ya, itu ono tenan. Zaman rada di wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah, sing darane napa Sulhul Hudaybiyah. Iku ono perjanjian kok ngeten. Mat, nah nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep dari Nabi yo. Nomor loro nak ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balik nomor. Piye habitat asli ku kafir. Tapi nak ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu. Mangkel loro. Mangkelno. Nabi yo. Kulo ku Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya mau jauh rumah saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku cek Rasulullah.
Alasna ala hakin wa hum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya, mereka yang salah, kita yang falimatu tidaniyatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu cek perjanjian yang bukan gitu. Dia tuh terus Rasulullah tuh jadi bilang tadi, ya aku cek Rasulullah. Terus tapi saya jawab, ya aku Rasulullah, wala yudhai anillah wa abadan. Orang bakal Allah nyonya aku kekasih. Umar gak marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Gue cek yakin lah ibu Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya enggak kok. Rasulullah cek Rasulullah. Gue yakin ada ini Rasulullah. Abu Bakar ya apa sami wala yudhai Allah abadan. Ini orang bakal disio-sio pengiran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balik, nggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat Allah. Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jantal, sinten? Abu Jantal itu dekne Islam di penjara, namun diborgol sampai wong kafir. Niku melaku mesop, Nabi nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mohon boleh ditalain. Terus saya Suhail bin Amr, Muhammad ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum. Abu Jantal nangis terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang Islam. Nabi pun nyuwun sewu ambek Aro tuh ambek Ramontolo delok ora Abu Jantal kowe tetep aja melok aku kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar jadi nomor puji. Jare Umar ngenang susul Fatih susul Hudaybiyah. Abu Jantal tak parah. Pedang tuku tak pasno tangan tengene. Nah menawa dekne buter kesebacok bapake. Dadi Abu Jantal anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr iki anak sinten? Abu Jantal. Jadi Umar itu sono Kanjeng Nabi ngono ora urusan. Morak-marak Abu Jantal ngekeki isyarat pedange kon njupuk kon baca apa? Mulane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jantal ngeroh Umar celing. Ku kasih goblok temen kok baca apa. Akhirnya Abu Jantal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi bilang nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan gini, "Tok. Marah agama iku wae pangeran." Zamane cara Jawa, teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman paham. Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nanti penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nanti urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do perawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok dekne. Mergo agama iku ora perlu digawa bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram, yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya. Kok penak? Kiai ini tuh dulu santrinya yang meyakini nak boleh haram. Jadi kayak santri kan biasa, kiai ini tukang proposal untuk sifat politik, santrinya yakin nak sifat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engkau hasilnya bangunan pondok santri ini malah menggoni ya serap apa. Pokoknya agama itu penak ngono ae kok repot. Paham lah maksud. Kalau Mustafa itu kadang mamang mbek Mas Rum tapi ora moro. Jadi agama itu sulit, keliru-keliru sithik kok mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter di TV, ayo Pak Quraisy mau coba tafsir presenter lanang tapi itu. Itu terus Mustafa be kalau ajnabiyah kumpul wong haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional kok Mustafa apa Pak Quraisy. Pak Quraisy. Tadi semebare tafsir lewat sing haramno ta lewat sing ora muni haram. Lu jawab mesti kita ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, wis pokoke menengae ngono wae. Wong kowe menengae lah tetep darani haram. Sing muni haram ya ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir iki. Jadi agama iku unik. Kunane kuno agama iku terus diurusi pangeran. Iki ora sampe lho. Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu. Ora mesti. Wong pangeran sing ngatur ki apa?